A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak i amah thangṭhat kho dingin kan nunnak a kan zuah ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a ka zaangfah i CBC USA ah a rian a ka hrawmh i cu rian ruangah nan sin ka phaknak tu hi zarh nganak a si. Keimah pumpak in siseh CBC USA min in nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan tlaih hna. Bawipa chuahnak in pe ko hna seh. Tuchun ah hin ICBC Khrihfabu nan cungah lawmhnak van chim ka duh. Zeicahtiah nannih cu Laimi USA a phanmi Khrihfabu ah bu ngan bik, bu ṭhawng bik nan si hna i CBC USA kan ruang ruhpi nan si, kan backbone nan si, kan in bochan hna ti kha chim ka duh. Cun hika hin Laimi nih kan pa, kan nu kan pa kan ruahmi hna thlarau lei in a kan hruaitu Vanlian nu le pa zong an kan nunpi nanmah bu tiah num lio si. Hi zong hi a sunglawi tuk ti kha van chim ka duh. Cun hika Khrihfabu ummi hi keimah he sianginn a kai ṭimi hawikom tampi nan umnak hmun a si. Nan sin ka phak tikah hin I feel at home. Ka inn ka hong tlung ti bantuk hin ka ruah i nan dihlak cungah hin kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Tuchun hi nubu Sunday a si i tuzing ah kan hawipa nih nubu uniform pianpui ni si ko hi a ka ti. Zan li sang hrawng hrang ahcun YouTube ah ve ah phunphun la te ko la hei ti. Nubu pawl tuchun hi nan ni a si i nan sinah lawmhnak van chim ka duh fawn. Zeicahtiah Khrihfabu zong ah cun CBCUSA zong ah hin nubu nan rianṭuannak hi a biapi tukmi nan thlacamnak le nan ṭannak hi kan in bochan hna i nan i tinhmi zong kan ruah tikah hin a sunglawi tuk. Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha van chim ka duh fawn. Tuchun hi nubu nih nizan ah training an ka sawm i mah ruangah cun nan sin tiah caan ka hong hmang i nizan ah training an ka sawm tikah hin minung nih fian khawh a har ngaingaimi cun hiti minung fimnak zong in ruah khawh a si lomi pumpak nih experience kan ton i kan nunnak nih kan feel kan khansa lawnglawng ah theih khawhmi Thiang Thlarau le a rianṭuannak kong a si. Tuchun ah hin cu Thiang Thlarau cu na nunnak ah a cawlcang ve maw? Asiloah na nunnak ah cu Thiang Thlarau he cun i tonnak nan nei ve cang maw ti khi van chim ka duh i cu le hoi cun nan sinah thawng chim kai tim. Nan pastor pa nih Thiang Thlarau cu a nung mi a cawlcang mi si le Thiang Thlarau kong na chim lai caah na cawl ve la a ka ti hi ka hman bal lo mi tiah ka pe ka cawl te ve men la. Cu vial cu biahmai khi si selaw kan caan hmanh sau pah cang caah na phungchim a sau tuk ning ka ti nak hnga lo khakha cu phungchim ai tel rih lo ti kha van chim ka duh fawn. Bible cathiang kai thimmi ka van rel ta lai. Isaiah thawngṭha dal ruknak in ka van rel lai caang khatnak in caang sarihnak tiang. Siangpahrang Uzziah a thih kum ah khan Bawipa cu ka hmuh. A sang i aa hlorhmi a bawi ṭhutdan cungah khan a ṭhu i a puan cu biakinn kha a khat. A velchum ah cun mei bantuk a simi thilnung kha an dir i thla paruk cio an ngei. Cu thilnung hna nih cun an hmai kha an thla pahnih cun an i huh cio. An pum kha a dang pahnih in an huh i a dang pahnih cu zuannak ah, zuannak ah an hman hna. Pakhat le pakhat kha an i chawn i a thiang, a thiang, a thiang. Ralkapbu Bawipa cu a thiang. Vawlei cung vialte hi a sunparnak in a khat dih an ti. An aw nih cun biakinn cu a hram in a hninh i biakinn cu meikhu in a khat. Cun kei nih ka thawh i, Elaw, mahhi ka si ko cang, ka lo ko cang. Ka ka in a chuakmi bia hi biasual lawngte an si. Ka umnak mi zong hi biasual le biathur a hmangmi lawngte an si. Cun atu cu ka mit hrimhrim in siangpahrang ralkapbu Bawipa cu ka hmuh ka ti. Cun thinlung thilnung pakhat kha ka sinah a rung zuang i biakṭheng cung meiṭil cengce in aa cehmi kha a run i put. Meiṭil nih ka hmur a tongh cang, cucaah cun meiṭil cun ka hmur kha a tongh i meiṭil nih ka hmur a tongh cang, cucaah cun mawhchiat awk ka sinak cu a lo cang i na sualnak cu ngaihthiam na si cang, a ti. A biathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla kan cam ta lai. Pathian Bawipa, tuchun na fale hna nangmah thangṭhatnak hmun ah na kan hruai i minung fimnak le minung thiamnak in theih a har i hngalh khawh zong a si lomi na bia i ruah ṭhan dingin le thawngṭha i hrawm ṭhan dingin kan i timh tikah kan Pathian Bawipa, nang a kan chimtu, a kan ai phuangtu nangmah si ṭhan law, kan Pathian Bawipa, a ngaitu thinlung ah fiannak a petu zong nang si ṭhan law, tuchun ni caan tawi te na bia nung kan i ruahmi hi nangmah min sunparnak ca si ko seh. Khamhtu Jesuh min sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Minung kan nunnak ah hin kan tuah dingmi kan tuah lomi maw tam deuh hnga, asiloah tuah lo dingmi kan tuahmi sualnak ti hi ka ruat tawn. Kan theih ko i hi cu tuah bak ding ti kan ruah lomi khi zeizat khen a va si hnga i, asiloah tuah lo ding hi cu ṭha lo, hi sualnak sual a si ko ti kan theih bu te i kan tuahmi khi dah ti hi ka thinlung ah um tawn. Asiloah phundang chim ahcun kan Pathian hi a lung kan lawmhter caan maw a tam deuh hnga, asiloah a ngaih kan chiatter caan dah a tam deuh hnga ti hi nan ruat bal maw ti hal kan duh hna. Thiang Thlarau hi a ngaih a chia khomi, a thin zong a hung khomi a si ti kha fiang tein kan Bible ca kan hmuhmi a si. Pathian nih minung a kan ser tikah hin a hmasa bik amah muisam lo in a kan ser i cu a kan ser lio ah cu a duh bikmi cu amah i a hawikomhmi, amah thangṭhat ding kha si. Keimah lawnglawng ka daw hna seh, keimah lawnglawng ka bia hna seh ti cu Pathian nih a duh bikmi a si. Our God is a jealous God. Hnahchuah a neimi Pathian a si kha fiang tein kan theihmi a si. Tuchun ah hin cu thangṭhat a duhmi Pathian cu kan thangṭhat kho ma? Cu a duhmi Pathian cu tuchun ah hin zeitluk in dah kan nunnak in kan thangṭhat ti hi van ruah ka duh ngaingaimi a si. Minung zong hi thangṭhat a duhmi lawng te kan si. Tlawmpal te kan thil ti khawh nain kan chim hi kan i lawm. Pastor ka ṭuan ka te ah hin phung ka chim poah ah hin kut kai ka kuah in ka tlaih ah khin na phung chim ṭha an ti lo ahcun kai phuhrung. A ṭha lo hlah maw ti phun te hin ka um. Ka rak duh. Sihmanhsehlaw cu ka hmanh poi ti lo. Nan ka ti lo zongah na phungchim ṭha na hei ka ti lo zongah khin ka thinlung ah khan i khat. Zeicahtiah cu thangṭhat cu minung kan nunnak ah ho paoh nih kan duhmi a si. A caan caan ahcun an ka thangṭhatmi ah hin kai lawmh ngaimi cu nangmah ning te na si ko ti si. Ke hei si lo ning. Nangmah ning te na si ko an ka ti tikah ka si tak rua tiah kai ruah i kan Khrihfabu ka timi hna cu hong ka ti hlah u. Ka si tak rua tiah kai ruah i bawlung ka chuih ka thi deng ka ti. Nutung no pawl zong hi an duh cemmi ti an ka chimmi cu a nai hrawng cu na fit ngai e. Thau an rem lo ti si cu. Atu na pungsan ti bak hi ai za bak si van ti mu. Fak kan duh dih mi si. Amah belte a caan caan ahcun si lo ning i fak tu khi cu ṭha lo mu, thangṭhat khi kan hmang theo cu. Thil thar ai hrup paoh kha fak hna hlah u, an i lek lo ah cun nai lek lo va ti ko hna u. Kan i lek rua ti an ruah, an i hruk peng le an hnok tuk. Kan hawipa pakhat hi thangṭhat khi ai harh ngai ve mi um le. Zeitluk i kan nu rawl chuat a thaw zong ah khin rawl chuat a thaw ka ti kho bak lo ti. Na te a thawt tuk caan ah cun tin ka ti tiah cun ruah lo pin ka ka thaw ngai ka ti. Ruah lo pi ka ka thaw ka ti ah khan cun kan nu nih khan ka rawl chumh min a thawt ti khai the ai lunghmuih ngai ti ti. Tuchun ah hin u le nau hna kan nunnak ah hin kai lawm. A ṭha tuk tiah kan ti khawh lo hi voi tampi. Keimah pumpak zong ka si ko. Voi tampi cu kai lawmhnak khi Bawipa nih theih ko ka hi ti. Kai lawmhnak cu ka mit hmai lang ko hme cu ka hei ti. A kai lawmh a za ko cu ka ti. Cu kai lawmhnak cu voi tampi hi ka langhter khawh lo caan hi a um a si. Salm caṭialtu pa nih cun maw ka nunnak ka sining dihlak in Bawipa thangṭhat. Sining dihlak thangṭhat timi hi a fawi lo bak mi a si. Tuchun ah kan nunnak ah hin hal kan duh ko hna. Biakinn chung bak ah hin a dang kha cu um rih ko seh, kan rianṭuannak, kan siangkainak, inn chung i kan umnak kha cu atu ah hin Bawipa na thangṭhat taktak maw? Nai lawm kho maw ti hal kan duh hna. Tuchun i Pathian thangṭhatnak hmun kan rat ah hin teh, biakinn chung ah hin teh kan i lawm maw? Tuchun Bible ca kan relmi hi hi biakinn hin ka van tahchunh peng cu. Uriah thih kum Pathian thangṭhatnak kha ṭialmi si. Nan mit van i chinh ulaw tuchun ah hin Pathian hi nan mitthlam ah van suai ve ulaw. A hramthawknak hla kan sakmi ah khan thlarau mei maw al a kang in kang seh ti. A khu din khu seh ti khi kan hei sak i. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin hi biakinn pi ah hin zeitluk in dah kan thinlung ah hin cu thlarau cu a cawl i kan thinlung ah cu bantuk nunnak cu thlarau kan mitthlam ah kan suaimi thiang thlarau cu a cawl ve maw ti khi ka thinlung ummi a si. Hal kan duh rih hna. Biakinn na rat ah hin zei thinlung put dah na rat? Cucu hal kan duh. What is your anticipation? Zeitik khin dah biakinn ah khin na kal ah khin ah kai pum la sau tuk cang le kan pastor pa hmai khap ti lo mu. Ti van lut le cangka pastor pa ba kawl kut tlaih phun lak. Asiloah biakinn ka phak lo nak sau tuk cang i hawikom zong ka ngai hna ti khawh si. Tuchun ah thawngṭha chim in fialmi hi thiam hnga maw khoi thiam lo va ngai ta ve hnik ning ti khawh si. Zeicahtiah kan rat i kan thinlung put te kha biapi tuk. Le cucu kan thinlung put te kha biakinn ka phak tikah cun Pathian ka thangṭhat lai. Biakinn ka phak tikah cun Bawipa kan i tong lai ti thinlung kan neih lo bo ahcun zeitluk hmanh in thangṭhatnak hla sa hna seh. Zeitluk hmanh in biakinn chungah hin music ṭhaṭha tum hna seh law Bawipa kan i tong la lo. Zeicahtiah kan i ton kan rat lio pei cu thinlung cu kan neih ti lo cu. Cucaah cun a pakhatnak ah biakinn kan rat tikah hin cu kan thinlung put cu biapi. Biakinn lawng si lo, sangpum zong a si ko lai, a dang pumhnak kan kal paoh ah khin hmai khah lo ruangah ah ka kal lo na a sau tuk cang le. Cucu minung Khrihfa mi tampi hna kan nun ah a si zungzal mi si. Cuti kan kal lengmang tikah voi zeizat kan i pumh zongah cu Thiang Thlarau cu kan nun ah a cawl bal lo. Phungchim kan ngaih ah kanmah ca kan ngai bal lo cu. Midang ca ṭheo a ngaih si cu. Ah, tuzing kan phungchim kan nu nih kha ngai ve si tuk hnga. Cucu kan thinlung put si zungzal. Le tuchun ca pakhat na chim ka duhmi cu Pathian kan thangṭhat khawh lonak a ruang hi mi chambau ka si ti kan i hngalh lo caah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih mi lunglawm mi cu ti a chim lio ah tlang cung cawnpiaknak a fiang te kan chimmi cu mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm mi nan va si dah a ti. Bawipa nih a bia fiannak kan pe ko seh. Tuchun ah hin kan chambaunak kan i theih hlan lo cu zeitik hmanh kan lawm kho lai lo. Ka chim lengmang mi cu Bawi Jesuh Khrih he ai tongmi hna ka zoh hna hmanh u. Ahohmanh an i ton tikah khin mi sualnak an hmu bal lo eh. Mi chambaunak cu an hmu bal lo eh. Mi chambau khi si ti kha an i thei. Ziah ka tling ko dah kaw mirum tlangval pa ziah ka tuah dih ko ṭung Moses nawlbia ka zul dih ko ṭung a si lo. Na tuah thlu lo eh. Na neihmi kha va zuar law mi sifak bawm hna. Nikodimu ahohmanh hi Bawipa hai tongmi hi mi chambau ka si ti kha an i thei. Tuchun ah Bible ca kan relmi kha biakinn chung kha a van sermi ka si thla paruk an nen ti si mu mei khu bantuk am ti si. Cu ahcun cu thiang thlarau nih tonghmi hna dirhmun kha Isaiah nih a ṭial tikah hin a pakhatnak ah biakinn chung na hong phak i cu thiang thlarau he i ton ding i na lungthin put a si si ahcun praise and worship an sak lio khan nai tong kho dakaw. Cu thiang thlarau cu pastor nu nih thla cam lio zong ah khan nai tong kho dakaw. Cu thiang thlarau cu ka in quartet phun in thla awtling tein kan sakpi lio ah khan ai tong kho dakaw. Tuchun caan ah hin atu tiang ah tuzing na hung phak in atu tiang ah na thinlung a cawlcangh ve rih lo ahcun mi chambau ka si tinak kha hngalhnak na neih ve rih lo ahcun Thiang Thlarau he nai tong rih lo tinak si. U le nau hna, mi chambau a simi hna thinlung hi duh a nung tuk chimh ka duh. Chambaunak a nei ti ai theimi hna, mi tlamtling lo ka sei ka si ti ai theimi hna nih cun Bawipa sin an i lawm. Bawipa kha sunparnak an pek. Bawipa sinah khan an hmuhmi thil kip kha Bawipa thawng ti an theih i thluachuah rel an thiam. Cucu kan nunnak ah hin kan chambau ve sawn ma ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Vawleicung kan nunnak ah hin a biapi bik kan ruahmi si dah an si tawn ti hi ka ruat tawn. Rumnak te hna, ngandamnak te hna phunphun a si kho. Greek mifim pawl nih an ruah i Greek mifim pawl thinlung put ah hin zeidah rak um ti ahcun be wise, know yourself. Na fim i nangmah khan a sining ṭha te nai theih ahcun ti kha an rak tar ti a si. An fim tuk. Kanmah hi kan fim bik ti an ruah vawlei cungah. Sihmanhsehlaw cu nih cun Bawi Jesuh Khrih a phenh tawn. Bawipa hmuh kan duh. Facang mu pakhat khi vulei ah thlak i a thih ta lo ahcun ti kha Matthai ngan tu a hme 21 ah Bawipa, Bawipa ti a ka timi paoh in vancung pennak an phan lai lo ti kha Bible cu a fiang te kan hmuhmi kha a si. Rom cozah hi a rak rum tuk, a rak ṭhawng tuk. Upadi vialte a sertu si. Rom cozah pi nih hin a rak timi cu be strong, discipline yourself. Ṭhawng tein nangmah kha palh lo tein upadi kan siammi ṭha tein na zulh si ahcun vawlei cungah na ṭhawng lai ti kha an rak cawnpiakmi si. Rom cozah zong a fel ṭhiamṭhiam ko. A hmun lo. Psychologist pawl nih an kan cawnpiak ṭhanmi cu be confidence. Nangmah nangmah khe bochan ko. Assert yourself. Nangmah kha fek tein dir law san ka tlai lo ti ruat hlah. Cucu psychologist pawl thinlung put si. Counseling nan kal poah khan an ti hna lai. Kha nangmah lawng na si lo hi. Nangmah hi maw niam tuk i ruat hlah. Nangmah le nangmah kha i daw i bochan ko ti hi an kan cawnpiak. Ulenau na tu chun ah hin pandemic hnu ah hin minung tampi nih thil fiang an hmuh dakaw. Zeitin an hmuh ti ahcun life will be never the same again. Zeitik hmanh ah nunnak hi atu ning sial ti kha an i fiang i cu hi a pakhatnak an ruahmi cu oh ziah nunnak ah hin connection i pehtlaihnak a biapi tuk ti an i fiang. An chungkhat an thi zeihmah chawn an chawn man ti hna lo an ruak an tlikpi lengmang hna lo lengmang hna tikah oh nun chungah hin family and friend is everything. Innchungkhur khar biapi tuk. Hawikom hna biapi tuk ti kha an i fiang. Materialist pawl nunnak ah hin tangka tampi ka neih si ahcun nunnak tlam a tling ko lai timi pawl zong an business vialte ai rawk dih. Oh, tangka zeihmanh si ti lo ti an i fiang. Nunnak ah hin ngandamnak a biapi tuk ti an i fiang. Tuchun ah hin u le nau hna, pandemic nih hin minung tampi an sining a hmuhter hna i minung tampi nih zeihmanh ka si lo timi mi chambau ka si ti hi a hngalhtermi hna tampi an um. Khua ka ruat tawn, kan ram sining ka hei cuanh. Zeitluk in dah Thantlang khua hna rak i dawh, kanmah hna kan tlunlennak khua a si. Tuchun ah ciam dih in kan kham. Vawleicung hi zoh hmanh u. Tsunami nih a van a den hna i Japan ram te hna. Atu zong ah phun phun vawleicung ah thawngpang kan theih lengmang hi. Vawlei hi zeihmanh a si lo ti hi minung tampi hna. Cu lio caan ah cun Khrihfa mi hna kan i cawnpiak ve nak cu zeidah si ti ahcun be steward, give yourself. Na nunnak hi pe ti si ko. Bawipa thangṭhat hi nunnak pek si eh. Kai lawm tuk ti chim khawh hi nunnak i samh i pek a si. Cucu tuchun ah hin Khrihfa mi kan i cawnpiaknak a si. Fanny Crosby an timi nu te hi a kong nan theih lengmang mi si lai tiah ka ruah. A min thang tukmi si an chim ko lai. Thlaruk a si ah hin a mit a rak caw. A mit a cawt tikah hla tampi a ṭial i kan hymn book hi 8000 hrawng a ṭial tiah an record cun an ṭial. Cu nu te cu a chimmi a ṭha tuk ka ti. Thaizing ah hin Bawipa nih na mit hi khua kan hmuh tak lai ti sa ka duh hnga lo a ti. Zei ruangah dah hi tluk vawlei ai dawhmi a theih ko, an hna an theih zungzal mi mu. How great thou art. Bawipa na sermi thil vialte hna ti an sak khi a theih ko. A duh lo. Zei ruangah ti ahcun ka mit nih khua a hmuh si ahcun cu ka hmuhmi thil nih cun Bawipa he a ka phen tuan si lai ti ka phang. Ṭha tuk eh. U le nau hna, tuchun ah hin Bawipa sinah kan i lawmh khawh lonak, Pathian kan thangṭhat khawh lonak hi thil tampi a um kho ti hi van chim. Cu mi chambau ka si ti ai theimi hna nunnak ah cun an nunnak ah khan pek duhnak thinlung an ngei. Pek nun an nei. Zeicahtiah kanmah thil ti khawhnak pakhat hmanh si lo ti an theih tikah khan an nunnak ah khan midang nun hrawmhnak thinlung zong an nei. Atu ah hin kan ram le kan miphun ca thil tampi tuah a har lio a si. A herh lio a si. Hika zong a tampi herh ṭhiamṭhiam ko eh. Nu bu zong nih atu na van chimmi kha ṭha tuk tar zohkhenhnak nan ti mu kan tuah khawh sa ṭha tuk mi si. Cu peknak thinlung cu kan neih tikah a taktak a sungmi lawng te a si cu. Pek poah ahcun ai zuk. Pek poah ahcun caan kan pek zong ah tangka kan pek zong ah kan neihmi kha a heu tu khi si zungzal. I sihmanhsehlaw Khrihfa mi kan i cawnpiaknak cu a ṭha tuk eh. Hmuh lei nakin pek le lawmhnak um deuh. Bawipa min thang si ko seh. Hmuh lei nakin pek le lawmhnak um deuh ti cu tuchun ah hin minung tampi nih fiang. Kan nunnak pakhat te ah van chim ta ka duh. Oi khat cu Rangoon ah hin innsing ah khin innsing kungdra um le cu ahcun tarawng sa pakhat te khi um bakers. A kal poah ah hin tangka a ka hal lengmang ka pek lengmang ko. Fang nga te fang khat te ka hei pek lengmang ko. A ka chinchiah tuk. Singapore a siang ka kai diam i kum hnih ka rah ka hong tluk ṭhan. A rak um ve rih ko. Hawikom ṭha ngai kan si cang mu. A ka hmu ai lawm tuk i a guji be piau dua le khut na tlau a ka ti. Ka chim i kai rua ti voi khat cu ka ṭhe la seh ka ti mu. A thaizing khan tangka kha nai ngan chia kan ti tlawmpal cu ka hin pa ve. Tam nawn ten kai san. Ka kal i kum dara cun bia ka ruah. Zia tu rong sa na tuan peng ka ti. Ah, nu le pa zong ka nei ti lo ti khai ka chim. A si ahcun ka kal ṭhan lai ca na duh zat chim lo kan pek lai i ka khat na chim pin na let la lo ka ti. ခင်ဗျတခွန်းပဲပြောမင်းပြောတလို့ငါပေးမယ် Ka khat na chim lai i cu na chimmi among cu kan pek lai. Sihmanhsehlaw let khawh si lai lo. Ai ruat a luai kheuh ma a har tuk a ca khan tam deuh chim ah le ti kha ṭih pah ṭung tlawm deuh chim ah le a tlawm tuk ah ti a phang mu a lu ai kheuh bu a chimmi cu hnia hnia a ka ti hngap kai chuah ek pek cu zei ruangah dah zahnih lawng na chim ka ခင်ဗျားဘာဖြစ်လို့ညာပဲတောင်းတာလဲဘာလို့တထောင်မပြောတာလဲကတဲ့မသိဘူးလေတိ ai lawm tuk e kha ai lawmnak mithmai kha zeiti khin ka thinlung rian tuan hnga cu nih cun lawmhnak nganpi a ka chuahpi kan van i ṭhen i ka mitthlam ah a cuangmi kha kha pa mithmai lawng te kha si Kungdara ka ṭum i a zeimi ka ruat kho lo cu ai lawmhnak nih cun ka thinlung bak hi rian a ṭuan i nunnak salman a ra colh. Bawipa hi a hal zia kan thiam lo. Kan herhmi hmanh chim zia kan thiam lo eh. Sihmanhsehlaw kan herhmi leng le kan ca ṭha bik a ruah ruah i a kan pekmi thluachuah rel ah hin u le nau hna Bawipa kai lawm ti u si law Bawipa ai lawm ve lai ti ka thinlung ah. Bawipa kai lawm tuk tiah lawmhnak kan chim ah hin kha tirawng sa pa nak khan keimah hlah maw kai lawm tuk ti ka ruah cu. Le tu chun cu lunglawmhnak cu thangṭhatnak cu Bawipa na duhmi khi si ko eh. Cu lunglawmhnak cu thangṭhatnak te kan hei pek tikah khin Bawipa ai lawm i Bawipa ai lawm ahcun zeidah kan i miak? Thluachuah vialte amah kut ah um si. Ka pennak kawl hmasa duh. Tuah hna seh kan duhmi ka tuah u. Zeizong vialte ṭuanvo kan lak hna tu kan Pathian si. U le nau hna, tuchun ah hin cu thangṭhat nunnak cu mi chambau ka si ti i theihnak an rami si. Mi chambau ka si ti ai theimi nih cu bantuk lunglawmhnak Pathian sin i chim hi cu Bawipa he ai tongmi hna kha biakinn chungpi ah khan Bawipa he Thiang Thlarau he an i ton tikah elaw mei ceu pei ka si ko hi ti kha an thei. Elaw zeihmanh ka si ṭung lo. Mi chambau, mi sual pei ka si ti kai theih lawng si lo he ka pawng ummi zong ka zoh hna hin cu bantuk ṭhiamṭhiam cu an rak si ti kha. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu Thiang Thlarau he i ton tikah hin mi chambau ti an i theih tikah zeidah a ra colh ti ahcun Bawipa kei cu misual ka si. Ngaihthiam haumi ka si ti kha an i fiang. Tuchun ah hin chambaunak ai theimi kan si. Bawipa na hmaika mitling lo ka si ti kan i theih i a hmaika kan kun si ahcun phurit mi le retheimi vialte hna, sual ai ngaichihmi vialte hna ka sinah rau titu kan Pathian nih hin lunglawm tein cohlanmi kan si. Cu lawng cu si lo. Zeitik hmanh ah Pathian hmai a kun in sual ai ngaichihmi hi ngaihthiam lo in um bal lo. Cucu a sunglawi tukmi si. Ngaihthiammi na si cang. Tiah Bawipa nih timi si ahcun miluat kan si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Miluat kan si hi a biapi tuk. Kan luat lo chung paoh ahcun cu mi chambau ka si ti kan i theihnak ding ca Thiang Thlarau he kan i ton lo chung paohpaoh ahcun kan nun ah ṭemṭawntu kan nei peng. Kan nunnak ah zeite ti khin dah kan tlaih peng i mi bu sin kan um zongah kan nun lia leng i zei bantuk i mi an i lawmh zongah khan ṭhangtu te kan nei peng i cucu kan nunnak ah hin dawntu a si zungzal ti hi tuchun ah hin nan sinah van chim ka duhmi a si. U le nau hna, Thiang Thlarau he kan i ton kan ti midang nakin ka ṭha deuh tiah kan i ruah tawn. Asiloah midang sualnak rumro kan hmuh tawn. Asiloah he tiah mi ṭhat mi tlamtlin lonak i kan hmuh tawn khi cu Thiang Thlarau a si lai ti ka zum lo. Thlarau pakhat khat cu si ve la. Le tuchun ah hin unau hna ka bia ka van fun cang lai i Bawipa lung a lawmhtertu thil kha tuah i zuam u tiah Efesa dal nganak caang hra kan hmuh i tuchun ah hin kan nunnak ah hin Bawipa a lung ai lawmh si ahcun kan nunnak ah hin luatnak kan hmu lai. Kan Khrihfabu ai nuam lai, kan innchungkhar ai lawm lai. Atu ah kei ka chim lengmang mi pakhat cu kan ram dothlennak le raltuknak zong ah hin si. Israel mi hna an tuahmi zong kan hmuh ko kho. Amalek mi hna ral an doh lio ah khan raldo mi hna hetchet tiah ral an doh lio ah khan Pathian a thangṭhatmi hna nih Bawipa an rak thangṭhat i Bawipa an lung ai lawmhter ahcun ral teinak a pek hna. Tuchun ah hin pumpak cio kan nunnak zongah Bawipa a lawmhtertu, Bawipa a thangṭhat i Bawipa nih mithmai ṭha pek a duhmi kan si. Kanmah zong Khrihfa kan si, Pathian zummi kan si kan ti i kan nunnak ah zalong tein lunglawm tein kan sining dihlak in Bawipa a thangṭhat khomi kan si ding hi a biapi tuk ti hi ka thinlung a ummi si. Kha Baibal ca kan relmi ah khan sual ngaihthiam na si cang ti cu zeitluk in dah a sunlawi. Kha khan hodah kal lai an tiah khan prophet Isaiah nih keimah ka kal lai Bawipa tiah a ti. Tuchun ah hin cu bantuk Bawipa nih Thiang Thlarau nih tonghmi cu Thiang Thlarau nih a zelhmi Khrihfabu cu Thiang Thlarau nih thangṭhatnak hmun ah kha thangṭhattu vialte hna kan nunnak ah khin pumpak cio a kan tongh tikah meiṭil bantukin kan hmur a kan tongh tikah kan hmur i a chuakmi biafang hna kha zeidah an si ti kan i fiang i kan thinlung kan ruahmi hna kha zeidah an si ti kan i fiang i aw Bawipa na hmaika hin mi chambau ka si, ka sualnak ka ngaithiam Tuchun thawk in nangmah min sunparnak caah ka hmang ko. Keimah hi ka kal ko lai. Keimah hi Bawipa na caah ka dir ve ko lai ti hi kan ti khawh cio nak ding caah tuchun ni caan tawite kan i hrawmmi thawngṭha kan dihlak caah Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.